Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorá gubái Uki Mong. Aijja 7 tarík, 4 mac, 2025. Aijja kissú Bormar babote ar kissú Bangladecor babote diyam parloiyóre onorá muúntu aijja ARMB TV Newsor torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagiye Rohingyare loiyóre futbol kélafán kéladde ar íngilla beca beci manúic ókkolore besára banai féledde, gór-duar sára banai féledde. Ar inor mazé beca beci hórkot ókkol Mog bagiye zulúm gorédde, inor mazé beca beci íngilla farar mazé gór ókkolor mazé oin dórai dedde. Ar yíanolla bóli farar manúic beca beci bile bile, zole zole, hále nále mora foredde. Yíanolla bóli farar mazé kissú manúic asé dé, ítara ARMB TV Newsor mazé hóbor zanaiye. Beca beci ARSA dormiyanor mazé, Mog bagir dormiyanor mazé beca beci larái ódde yíanolla bóli ar íngilla kissú midiya, Mogor midiya ókkolor mazé beca beci ARSA ye beca beci gór-duar ókkol, pablikor gór-duar ókkolore furai di féler bóli hoiyóre ARSA re Mogor midiya ókkole enzam dedde yó asé. Aró íngilla beca beci Mog bagiye zedún musolman ókkol mari félaiye, haçi félaiye, oinor mazé dóri dóri mala maijjé dé, inor babote Mog bagi ókkole íngilla duniyare beca beci añára no gorí, añára musolmanor pablik no mari bóli hoiyóre íngilla Mog bagir kissú íngilla midiya ókkole beca beci íngilla oinno oinno zagar mazé intarviu dedde íntun zanai giyé. Aró íngilla beca beci Mog bagiye Busidong hárir mazé ze manúic gín asé, ítarar uore beca beci hórkot gorónor zoriya beca beci fara fura di félaiye dé, inolla bóli ítara lori sori no faredde, hána fina hái no faredde, yíanolla bóli beca beci muckil óiye. Ar ítara ehón Mondure kule, ziín niki Busidongor manúic Mondure kule aibálla saár, ítara attún aite beca beci maidder mac báñgi zargói, bála zuri sussar gorí ai faillé yó beca beci ítarattún hoctó ói zargói. Ar ítarattú zetarattú thiañ foicá asé ítara ai farer, zetarattú thiañ foicá nái dé ítara Bormar mazé mori zaga foribó dé, yíano kissú maincé añárar ARMB TV Newsor mazé hóbor zanaiye. Aró íngilla kissú Rohingya dalar ókkol beca beci íngilla Arkanor bútore mara dara gorédde Mog ókkole, ar inor fúañti dalar ókkole, Rohingya dalar ókkole sáñt dedde yíano zanai giyé. Aró íngilla beca beci Mondu, Cueza, Baguna, ar íngilla Háñcura dárade, Cábba dárade beca beci íngilla mara dara fait soledde ARSA ar Mog bagir dormiyanor mazé beca beci íngilla kissú ítarar torfóttun duniyare deháiye. Aró íngilla beca beci ARSA torfóttun Mog bagittún beca beci ítar suro saman ókkol, ar drum ókkol, ar íngilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr bum, át bum ókkol beca beci kobza gorí faijjé. Aró íngilla beca beci ziín niki íngilla Mog bagi ókkole añárar Rohingyare ze zulúm ín gorér, ínore beca beci ítara, aró ítara ehón ze genocide ín gorér, ítara pablikor uore beca beci zulúm ottasar gorédde yíano zanai giyé. ARSA torfóttu ziín tuáñra niki Rohingya mozulumore sugór fanire félaiyó, tuáñra Rohingya musolmanore zor gorái diyó, haçi félaiyó dé, ínor bodola tuáñrattún añára loiyum bóli hoiyóre ARSA torfóttun hoódde íngilla yó dahá giyé. Aró íngilla beca beci tuáñra ziín niki bairottú Mog ainno, tuáñra ziín niki Rohingyar gór ókkol, malfottor ókkol, ziín niki sombotti ókkol tuáñra harí hái félaiyó, ínor bodola tuáñrattún añára wafes loiyum bóli hoiyóre ARSA torfóttun hoódde yíano zanai giyé. Beca beci kiyólla hoilé añárar Rohingya koumore beca beci ítara zai zulúm gorér, hána fina loiyóre, ar ítara hána fina foóñsaito noder, ar íngilla oinno oinno decóttu sisbis ókkol góilto nodonor zoriya sisbis moónga ói giyé dé yíanolla bóli tará Arkanor bútore asé dé manúic ínottu uáicca tiricca íngilla fura zindigi gorá foredde yíano kissú Rohingyar ektivist ókkol, ziín niki dhoóñr dhoóñr matawala ókkol asé, ítara hañsé dorhás goijjé ar ítarar torfóttun honókkan Rohingyare zulúm gorédde yíanor babote honókkan tará statement bair gorí diyé dé yó nái. Étolla hoóidde Rohingyar bútottún zedún niki añárar báiyain hátiyar dóijje dé asó, ónora zoldittú zoldi Rohingya koum beggúlune ettefakor sáte tái faribólla bóliyoré, ar ettefakor sáte ham gorí faribólla bóliyoré, nizor ducmon, zibá niki Rohingyar ducmon ókkol uiththé dé asé, ítarar loi zoldittú zoldi íngilla larái goríyoré nizor azadi loibollá, Ze bái ainnúne onora kucíc gorór, muúmikká engilla añárar Ruáingar baaboti mati zaiba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar engilla muúmikká ziín niki Ruáinga koumor hók hári loi félaiyé, ítarattún wafes onorár hók iínoré, onoráttu yó asé, onoráttu yó atten sarigán, ítarattú yó atten sarigán. Étolla hoóidde koumor báiyaindóre añára becá-becí buzái sair, ar kintu nizor hók loitó mone hoilé, nizor azadi faitó mone hoilé, onoráttu hoctho faa foribó, mehénnot gorá foribó. Tótolla Ruáinga báiyain ze zeddúr fare eddúr Mogor hélaf ókkol goríyoré, Mog loi ducmon gorí, engilla larái goríyoré, nizor azadi faibolla buli onorá zoldittú zoldi Arkanor bútore asé dé fablik iínoré é decóitta mani luwa foribó dé, ar é decóitta boni luwa foribó, ar ítara cánti táke fán, ar ítarattú solafira gorí dé, onorár bole añárar Ruáinga koumor cánti, añárar fablik zedún asé, ítara onorár uzu sai roiyé, onorár azadi loibollá, onorár nizor dec loibollá, nizor decór modé wafes firi aái faribólla buliyóre, onorá zoldittú zoldi kucíc goró, añárar Ruáinga koum fúrai zargói, nizor Ruáinga maa boinain ottisar zargói, oçé hodún, oçé hodún yiánolla buliyóre, becá-becí añárar Ruáinga koum, onorá húciyar ói zogói, nize baze Arkanot góliyóre, ham goríbolla ducmon loiyóre, engilla larái goríbolla onorá zoldittú zoldi toiyar óiba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé, zibá niki engilla fulisor, zibá niki engilla boro asé, hotá hoibó razat asé dé, íbar torfóttun ziín niki fouzgard ókkol accíl dé asé, yar age íbar torfóttun aziya kintu ekkán kiliyar goijjé, hondane hoilé Ruáinga hoóde íba bacinda óile yó, kintu ítara dhimokiresi ola dec no de yíanolla buli, ítarare honóttor modé engilla thairenta mani luwa no zaibó de yíano ítara kiliyar goijjé de yíantu zana giyé. Kintu agor manúic accíl, é decóitta accíl, kintu ehón nái, ziín accíl, ín dase oinno oinno decór modé sittel ói giyé de yíanolla buliyóre, Arkanor hókdar manúic éçe Arkanor bútor nái de yíanolla buliyóre, añára becá-becí kucíc goijjí tuaiyóre, éçe yar hókdar manúic ziín accíl, ín duniyaittú giyói, ar yar babote ziín asé, ín oinno oinno decór modé sittel ónor zoriya, ítara asé de ín Bangali, ítara Bangali lumiyo, kintu ítara yar age 91 modé Bormar modé accíl de Bangladecóttun wafes Bormar modé tái giyé buli hoiyóre, íbar torfóttun aijja statement ekkán bair goijjé de yíantu zana giyé. Ar yar babote aijja Bangladecór babote kissú añí hotá hoi onoráre, kintu rifuzi kemor modé ek báire ek bái ali hásorot no goríyoré, kemor bútore kúnakúni no goríyoré, kemor modé cánti gorí tái faribólla buliyóre, ek báire ek bái ador muhábbot goríyoré, nizor koum hísafe ar uggúa bái zudi furai folot dói tákile, onorá arek bái íbaré tuli aníbolla no faribá, kintu kiyá hoilé añárar nizor hók loi, nizor rait loi wafes Arkanor modé firi zai faribán foijjonto onorá fottí dece kintu só musolman hoóde íba ektefagot tákonnan beca-beci biyotor, kintu añáráttu honó dolor honó proyojon nái, kintu añáráttun cánti gorí duwa hána fina fuzzíyain loiyóre táki faribálla buliyóre añárar torfóttun onoráre request. Ar yar babote uggúa bái Ali Hodom, zibár nam niki Jafor Alom, íba táke de Ali Hodom modé. Ar íbar torfóttun kessú fuain ókkole ingilla Bangala thiañ 50 lak thiañ foijjonto suro saman ókkol Sokoriyar bazarottún mal ókkol kiniyóre Badarbonor e saidottún ar ingilla ziín niki Ali Hodom asé e saidottún Mog bagilla buliyóre ingilla mal ókkol foóñsaiye de íntun íbar uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró íbar torfóttun beca-beci Mog bagille hát asé de yíanolla buli Mog bagiye ítare thiañ foicá di diyóre beca-beci ítarata mal ókkol loi zaba de yíanor update uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Kintu ehón Ali Hodom modé dó Badarbonorottún Mog bagi ókkololla suro saman ókkol foóñsar, kintu yían onorá zoldi zoldi research goríyore Bangladecor hókumotor átor modé Jafor Alom zibá hoór ibáre ingilla onorá dóriba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé muúmikká Ruáingga koumor uore beca-beci zulum óibo de yíanolla, beca-beci zulum ottisar gorédde yíanolla buliyóre onorá zoldittú zoldi ingilla zibá niki Jafor Alom asé ibáre borabor ingilla Bangladecor hókumotor ator modé dóra diba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Baluhálir uggúa kemp 11-or uggúa maiyafua Tosminara, 18 bosór, ar íbaré Malaysia loizaiyum hoiyóre Théknaf modé loigiyé goi. Théknaf modé loizaiyóre 3 mac foijjonto honó hóbor hóri no accíl, kintu aziya añárar ítarar femilittún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé, kintu honnane hoilé íbar bafor nam óiye dé Husan Ahmod, ar ídar fua íba añárar ótat asé, thiañ 60,000 thiañ dilé maiyafuar maiyafua uwá tuáñra loizaigói faribá buli hoiyóre yó uggúa bái íba ítarar femilittún añáráre information diyé dé íntun zana giyé. Aró íngilla kessú dhoóñr dhoóñr íngilla Mogor midiya modé ar íngilla Malaysia modé, India modé Mog asé dé ítara becá beci íngilla Mog bagilla buliyóre, íngilla manúic ókkol, fous ókkol foóñsaibolla buliyóre, Mog bagilla buliyóre ítara becá beci dhiman ókkol gorédde yíano zana giyé. Ar íngilla ziín niki Europe modé, Europe country modé asé, ar íngilla becá beci zedún niki Mog asé, ar thueme nainge becá beci íngilla zaga ba zaga zai zai Mog ókkolor loiyóre mocora boithók boiyóre Arkanor bútore fous ókkol golaibolla buliyóre becá beci kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngilla mor báiyain becá beci ziín niki